Helo, Anni Llŷn ydw i. A Tudur Phillips ydw i. Rydyn ni eisiau dangos yn cefnogaeth i gyfeillion capel Pistyll. Mae'r criw lleol eisiau prynu capel Bethania, hen capel Tom Nefyn, er mwyn ei wneud o'n allnodd i'r gymuned ac i'w arbed o rhag troi yn dŷ ha. Gallwch chi helpu trwy gyfrannu neu rhannwch y neges. A cofiwch, mewn undod, mae'n nerth.